Gerah banget nih hari ini. Mendingan belajar baca lah daripada bengang-bengong tiap hari di rumah. Udah gede begini, udah begini, baru suruh belajar gini-ginian. Duh, lagi nih. Asa am ab ab al balado, kok balado? Ek ek ke er baba o kebo. Bisa gua. Acaang aku al pacul. P apa l l ulu. Kok martil? Ini yang bener sih nih, oh, susah nih bacaannya nih. Wah, ini puyeng gua baca dah. Ngapain enak 3 minggu nggak kerja, makan susah. Ada teman datang nyusahin mulu, bukan bawa makanan, malah ngabisin makanan gua. Ini hari nggak ada makanan, ada singkong. Ya apa aja yang penting singkong. Buset, pada busuk lagi dah. Udah kelamaan nih singkong, kagak enak, busuk lagi. Lumayan daripada aus. Wah, enak nih kayaknya nih. Makan bambu, bambu lah. Bambu, tebu. Lumayan. Daripada nggak apa-apa ini nih. Set, wes. Enak, enak nih. Maknyos. Ada semutnya lagi. Lumayan. Kan bagiin. Keras banget. Gile di tebu. Assalamualaikum. Kurang enak ya urusannya. Assalamualaikum. Buset. Lu tong. Lu dari mana? Biasa. Biasa Keliling gimana? cari kerjaan. Buset, lu Ya. makan apaan lu? Singkong lu Singkong. makanin. Ya lu aja singkong beneran daripada gua makan roti ngimpi. Ya elah, ini tebu dimakan. Oh, lagi susah begini. Apa yang gua makan? Yang penting enak. Ngeri banget. Halal. Hidup lu susah bener kelihatan. Ini judulnya apa nih? Itu dia. Gua mau tanya ada kerjaan nggak? Kerjaan? Ada Gua mau nganggur ikut gue? udah lama banget. Mau ikut gue? Iya. Kerjaan? Bengong mau? Ya elah. Bengong ngajak-ngajak. Iya lah bisa Bengong nih. diri aja, Nah, gila gua aja diri aja. Nah, gua lagi bengang-bengong begini, gua lagi nganggur. Ini gua lagi baca-baca nih, belajar baca nih. Lu belajar apaan sih? Itu, bingung banget gua. Tulisan cangkuk cangkul. Masih dia jadi pacul. Lah di sini kan emang gua ajarin BB BB K entok. Apaan teh? Entok. Ya. Ya udah gua baca-baca, gua males. Pusing aja lu Lah, belajar. Mending lu ada lebih bisa baca, ada lu Jadi ikut gimana? suruh. Tebe. Ada nggak ada kerjaan? Gua menganggur. Bini gua pusing nih. Hari-hari Lu nanya, nyusahin terus. mulu kemari. Wah, nih. Kata anak gue sih harta karun nih. Nih. Wah, berita gue nih. Ah, aneh. Tai bukan ya? Coba deh. Lengkap bener nih. Tai. Udah curiga tadi. Ah, bau lagi ah. Siapa lu beresin nih? Ah. Aduh, udah. Mana nih gambarnya kayak gini sih, Kak? Susah emang kalau orang nggak bisa baca nih. Ah, udah deh. Gue ketemuin si Ramdan aja deh yang kita baca tuh. Ah, lagi. Jali tuh. Ya. Ngapain? Lu ngapain, Jal? Buset deh. Ini beneran nih. Nih. Naik, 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 naik. Duduk sana deh. Duduk sana pojokan. Nah, buset. ini rubuh jangan-jangan nih. Badan lu gede begitu. Rusak nih bubu gue. Ih, Apaan sih? Gua punya job nih, eh. Nah itu gua lagi ngomongin job sama dia berdua. Ah, apa beneran nih? Gua ada job beneran nih. Mau gua lagi ngomongin nih. Ini gue lihat. Kayak bisa baca aja lu. Iya, tapi gue lihat. Baca aja. Susah banget. Kan Lihat. itu. Gua udah baru belajar Nah, baca. kata anak gua sih peta nih. Babi bu babi. Deh, Masih, bolak balik bolak balik. Sana. Kan gue nemu Taruh sini. Waktu gue bongkar-bongkar lemari, ya itu memang kamar tempat nenek gue dulu. Gue buka, nemu ini. Gue Nah. tanya sama anak gue, katanya sih peta harta karun. Ini kayak Nah, itu. ini kayaknya duit nih. Ah. Kayak duit nih. Ah, lu percaya bener kagak? Coba dan lu baca kayak mana dan? Ini mau gua bacain nggak? Ya baca-baca, tapi bener gak? Coba kayak mana tuh dan? Lu berdoa lah, mama bener. Apaan sih Apa bacanya? tuh? Bener gak tuh kata anak gue peta karun? Ini peta harta nih. Ah, Terus? P P T A T peta. peta. Ini apa huruf apa nih? D ya. Nggak tahu gue. Ilah illallah. Gue kan baru mulai Ini belajar. H harus sekarang. E R R harta. Ah. Jadi Marta. Ilah peta harta. Mau peta harta bacanya? Iya. Ah. Nah, ini peta harta karun nih. Bener kan? Lihat nih, ini, Iya, bener ya, ini rumah bener. nih, Ah, ini gimana? rumah nih, ini rumah. Rumah tua ya? Ini 5 langkah dari rumah nih. Ah. Terus, nah ini nih ada sumur nih, ini titiknya nih. Ah, ini gambar apa nih Dan? Nih. Ini air nih. Nih lu Air. K A K L I L I. Ah, Kali. sungai. Kok ada air-air di sini? Iya, namanya kali ada airnya. Buset, nih ada ikannya juga kali. Dan, harta karun Dan. Harta karun kayaknya nih. Ini duit nih kayaknya nih. Ramdan tuh sama Bang Jali. Ada engkong lagi tuh, ngapain ya? Ah, ini nggak bener nih, kayaknya ada objekan nih. Gua nguping dulu deh. Ngapain ya orang ya? Ngomong apa tuh? Ah, jadi gimana nih? Lu masa-masa. Ini ngomongin harta masih. Oh, harta karun. Begini nih Ramdhani kerjanya sama gua nih. Lu nanti nih kalau duit Iya. gol nih, lu nggak doyan lagi nih. Buset. Kalau iya. dapet nih, Ah. nggak makan ginian lagi kita. Makan burger, Ah. hotdog, Hotdog kapan tuh? pizza. Hotdog kapan? Itu makanan gugup. Iya. Ah, Hot, hot apa tuh? Hot, hot panas. Ya udah, terangin terangin. Ya makan anjing dong. Ya. Ya udah terang gimana bagiannya nih? Nah, gini aja ya. Nah, kan nih peta punya nenek moyang gue. Iya. Gue 60, lo 20%, lo 20%. Kagak Bisa begitu. Nih kalau nggak gua baca, Ah, nggak tahu. Lu tahu nggak sekarang? Gua tanya. Tapi kan peta punya nenek moyang gue. Iya, biar punya nenek moyang lu, tapi lu nggak Udah bagi tiga, bagi tiga. Ah, lu Ah, jelas nih. tahu. Lu udah apa taruh apa sih? Buset, gua sibuk aja mau gituan. Jadi gimana nih maunya nih? Ya Bagi udah deh, tiga sekarang aja. gini deh. Ah, Nih sekarang kita, Ah. gua taruh sini dulu. Sekarang Nah, gimana bagi ini aja hasilnya? yang penting Ah, kita jangan kasih ke orang lain. Jangan sampai Iya. bongkar nih. Ya kagak kita bertiga apaan? aja. Lu suka lu mulut lu flatin. Terus dong gua foto. Ah, lu kan bocor mulut lo. Ah, ya, lu tuh sleting mulut nih. Iya. Lu gitu banget sih. Ah, paling ember elah. lu. Ember ember. Lu ngomong sama Apaan sih? ngapain lu? Am? Apaan sih? Nih, happy banget nih gua liatin nih, ngapain nih? Ya biasa. Eh, Kita ngobrol-ngobrol janda ya kan. Janda nih. Namanya kita anak muda ya. Enak aja dari kemarin gue. Buset deh, keliling-keliling. Lo tumben lo. Biasanya kumpul di sono lo. Iya kan Di masjid. biasa. Gua nyari objekan baru mana tuh ada tuh. Ya, kita sih objek. biasa. Lu ada aja kalau Iya. objek. Kita yang duit minta aja ke dia. Kita mana? Ini kan dia aja objek bener. Alhamdulillah. Apaan nih? Gak doyan gua nih. Ah, lumayan. Gua orang kota mana demen gua makan beginian. Ya, cuma engkong aja suka makan kayak gini kan bambu. Ya iya. Biasa. Kalau anak bambu masih mending rebung. Ini buset bambu. Lu daripada kagak ada makanan, ini lumayan lu. Ya udah deh. Ya udah. Kita balik deh. Buset baru gua datang udah mau bubar. Lu sini aja ganti tungguin pos ini. Ya udah deh. Ya. Dari tadi gue. Ya gua bentar aja deh. Lu diam-diam sini aja lo. Iya ya, oke. Gue mau gini gue udah mau mulu. Iya dah. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepet lah. Biar Tungguin gue. mau Ah, nyari-nyari lu. nih. Hei, Lama bener ah. bentar apa? Ah. Hei. Ah, lu. Lagu nih si Aki ini. Ah. Labuan nih. Sialan sini Ramdan. Ada objekan gua nggak diajakin. Gua cek dulu apaan tadi ya. Tadi gua denger bicaranya harta karun. Nah, bener nih harta karun nih. Nih kawan nih makan sendiri nih. Gua gak demen nih cara dia nih. Ah. Itu ada Pak De kayaknya tuh. Pak De. Eh, Am, ngapain lo? Sini Pak De. Pak De, Pak De. Udah kemarin cepetan. Ada apa sih? Ada ojek kan gua nih. Bukan apaan? Ada lah pokoknya, duduk aja dulu. Apaan nih? Udah mau maghrib masalahnya nih. Tadi kan gua jalan tuh dari sono. Oh, terus? Gua perhatiin di mari tuh ada si Ramdhani sama Bang Jali sama Ngkong. Oh, terus? Biasa tuh orang. Gua tadi nguping, gua dengerin kayaknya tuh bicaranya harta karun. Nah, terus gimana? Nah, gua kan baik nih sama Pak De nih. Asik nih. Ada objekan ya? Iya, gua kan gak mau makan sendiri. Kayak Ramdhani tuh makan sendiri. Wah, kacau kalau tuh gitu tuh. Jadi maksud gua nih, gua bagi-bagi sama Pak De, gimana tuh, mau nggak? Wah, oke. Tapi gimana? Coba lihat, gua mau lihat. Oh, lihat tuh. Nah, ntar gua kirim nih ke Pak De nih. Gua kirim aja dah. Oke. Ya, Heeh. gua kirim ntar nih. Jadi fotonya Pak De juga punya tuh. Oh, foto peta itu ya. Iya. Jadi kita buat nyari harta karunnya gitu. Iya itu. Oke, siap. Nanti bagi dua ya. Iya, pokoknya kan sama gua udah aman, gua nggak mau makan sendiri, makanya gua panggil Pak De tuh. Ah, oke lah gitu. Jadi kita lihat dulu, Pak De. Jauh nggak kira-kira nih? Kayaknya nggak begitu jauh sih kalau dari lokasinya nih. Kita cari nih. Ya udah. Kapan kita mau bergerak? Ya udah segera aja dah, ngapain nunggu besok? Ya udah, ayo. Jangan sampai dia tahu. Kalau bisa kita lebih dulu nyampe ke lokasi. Makanya sekarang aja dah. Ya oke lah, yuk. Oke. Let's go. Ya. Lama banget nyampe nya, Pak De. Coba lihat dulu handphone. Bentar, gua lihat dulu. Ini patokannya rumah. Sungai itu. Oh, sungai, Ada ya. kali rumah tua. Ya benar tuh, Pak De, ada sumber tua tuh. Udah yuk, kita maju sana yuk. Ya udah, ayo. Nah, pas nih, Am. Nah. Berdasarkan peta nih, Am. Ini rumah, ini sumur. Nah, itu kalinya tuh. Bener nggak? Iya bener nih. Yuk kita cek Iya, lagi yuk. Udah kita cek aja nih. Lihat petanya tuh. Di peta tuh berapa langkah tuh dari sumur? 1 meter dari sumur. Nah, lo hitung deh. Ya 1 meter coba. Ya udah kita cari dah. Yuk. Gimana ya? Nggak jauh nih kayaknya dari sini nih. Sampai kayaknya nih, ntar lagi nih. Nah, Tadi sampai-sampai terus sih dan udah pegel ya tadi nih. Iya kan? kata gue, Kalau mau kaya kayak gitu. Sama kata kaya tuh, aki-aki tuh. nok kuning. Ah, iya benar. Udah, Teh. Udah sampai mana kita nih? Nih, depannya udah rumah nih, rumah tua nih. Enggak jauh lagi nih. Kita. Ah, rumah, mana rumahnya? Jauh lagi nih. Jauh lagi. Kagak juga, kagak jauh dari tadi. Nah, makanya buka kacamata. Gelap. Gua kagak bisa baca. Gua nggak bisa baca. Terus dah. Lu gaya aja lu berdua lu ah. Action aja pakai kacamata. Mana sih? Baca Udah dah, nggak kita bisa. jalan deh. Kemana tuh? Ayo deh. Ke rumah kan? Ah, ngupil, gua ngupil. Iya itu. Aku curiga nih. Anjir. Ayo, ayo, ayo. Mana Am ketemu Am? Wah. Ada gali. Waduh. Mati kita. Hei. Hei. Ngapain di situ? Tahu lo ngapain di sini lo? Lu lagi. Bikin nyusahin banget lu. Nah, jadi gimana? Gua gimana? Ini urusan gua, lu sampai bisa di sini. Hah? Kita kemarin diajak lah dia suruh nyari harta warisan yang kita mau ya udah. Daripada kita ribut nih, kan udah telanjur nih kita berlima nih. Yaudah deh, gimana kita gali bareng? Mau? Setuju gak? Rugi nih harus hitung kita bertiga nih. Kagak lah. Gimana lagi dia udah tahu. Persen, bagi persen aja. Tapi kan gua duluan yang nyampe di sini. Tapi ada Gimana? perjanjiannya. Apa itu? Nah, kalau nih dapet nih harta karun kita dapat gali, Gue 40%, lu 15%, 15%, 15%, 15%. Nggak bisa gitu. Nggak bisa Enak gitu. aja. Ini Lah, kan- gue yang baca peta. Peta nenek moyang gue loh. Ya nggak bisa juga gue bertaruh ke sini. Kayak mana nih kayak gini? Yang nyampe duluan sini kan gue. Ini aja lu pulang. Wah, nggak bisa begitu. Udah, Gue nyampe duluan. Damai aja, maunya gimana nih? Ayo udah. Ya udah, kita sama-sama, kita cek rata gimana. Gimana caranya biar adil gimana tuh? Ya udah, kita gambreng aja deh. Gue ada lima nih. Kita gambreng aja biar adil. Kalau Terus yang menang berapa persen? mungkin. Yang menang 40%. 40%. Yang lain 15. Gue yang menang nih pasti nih. Oke. Kita gambreng aja. Ya udah, kita gambreng. Ya udah, gambreng. Setuju ya? Bener nih, setuju lo? Jangan ada marah di belakang hari nih. Jangan Ya deh. ada dusta di antara kita. Oh. Kita kan lima orang nih, 20 20 udah pas tuh cepet. Pas ada. Itu peta punya kita. Tapi gue duluan nyampe. Lonong bayar. Lu duluan lagi gimana sih? Mana nggak bawa alat lagi? Eh, alat alat mah Gue sudah gampang. siap. Udah lu mau sweet kayak lo. Mau gambreng nggak? Ya udah deh. Mau korek-korek kayak Udah ya. kucing. Ya udah. Ini aja yang menang 40%, yang lain 15%. Setuju? Oke, deal ya. Mau ikut nggak? Iya. Deal ya. Eh, siap. Udah. Pokoknya konsekuennya. Ya. Oke. Om Pim Palayom Gambreng Po Ija pakai baju rombeng. Nah, gue menang. Gue kata apa? Iya kan? Nah, jujur, 40%. Ayo. Nah, gimana? Nah, perjanjiannya gimana? Sportif kan? Ya udah deh. Oke. Lu tangan lu hitam banget lu. Buset. Makanya gue yang menang. Oke. Oke, menang. Udah, ayo kita cari barang-barang yuk. Udah menang. Nggak, lu cari. Nah, posisi rumah nih sekarang. Sini. Pong. Gua gak bisa baca. Ayo, gue juga nggak bisa baca. Ente deh yang coba baca. 1 meter dari sumur tua. Udah, kita cari dah. Nih, Di peta lu salah berarti lu, peta lu ngaco. Lu Nih. cuma langkah. Yang muda-muda nih, yang muda-mudaan nih pegang alat. Udah, mari mari dah. Ya sama lah kong ah. Gue pantau. Pantau pantau. Ya terus terus gimana nih? 5 langkah dari sana coba. Ah, Ayo langkah, 5 langkah. gue mau lihat aja peta gua ini. Boleh mari ya. Cari. 5 langkah ya. 5 langkah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Baru di mari nih. Nah, terus gimana lagi? Nah, ini kan ada 5 langkah ente di sana. Iya. Lu ambil dari sumur nih. Gua orang pengawas. Nih, 1 langkah dari sumur. Oh, 1 langkah dari sumur ya. Pojokan ya, pojokan Ya. sumur ya. Ya, coba coba satu Coba. langkah dari sumur. Terus? 1 langkah. Langkah. Satu. Gede. Ah, ini kali nih. Coba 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 cari cari cari. Kita kali yuk. Ya udah, kita ganti. Coba linggis gitu, coba coba linggis. Masa gue ngerjain lu? Kan gua 40%, gua menang. Gua bawa apa? Tetap. Nah, kan? Iya nih botol nih. Nah, itu dia tuh. Dah, sekarang gua bagian yang tua yang ngambil. Lu jangan ngambil, gue yang ngambil. Iya, udah. Taruh situ. Udah, nih nih nih. Kasih yang tua nih, yang tua. Iya udah, yang tua. Diam lu. Ini gue yang ngambil. Ah, aja lu. Oh. Hilang capek kita nih. Udah, Ketemu juga. 40%. Bersih, yang bersih, yang bersih. Nih. Paten apa nih? Jadi kita orang kaya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, nih. Ya buka deh. Pegang. Jangan tuh. Persen deh. Oh, isi. Kaya kita nih. Ya, ya buka buka. Nih. Buka. Ayo. Kaya kita nih. Nih. Nah, ini dia nih. Oh. Baca lu. Apa tuh? Sini biar gua baca. Wah, Afrika. Afrika. Di mana itu Afrika? Iya. Mau jauh kalau lu mau naik mobil berapa kali naik mobil? Buset, pakai naik pesawat lagi, nggak Jadi? bisa mobil aja. Lu ada ongkos. Iya dong. Ya, nih kagak beres urusan lu nih. Lu gua paham dari mana dari gua gak percaya. Allah, elah. Gimana lagi? Capek jalan dari Ya bukan begitu. Gua gak mau lah, gua gak jadi. Jadi lu nggak mau? Gua gak mau, kamu ambil 40% jatah gua buat lo. Ambil ambil, gua gak mau. Apaan? Rugi bandar. Wah, Betul, nggak betul. Gak betul, gak betul. Ya udah. Capek-capek Balik balik, bubar bubar bubar. Ah, apa sih ini ya? Lu sih. Lu pulang lah. Ambil ambil ambil. Gua udah kagak percaya tuh, gua kagak percaya. Udah pulang lah. Males Minum gua. gue. Lu gendong dah lu. Rugi gua, rugi. Gua capek tuh. Oh. Ah, Kasihan nih aki-aki udah. Lagi deh, aduh. Ah, berat bener. Banyak dosa nih kayaknya nih. Lu tanggung jawab. Apa sih gua?